Zulu nam chanchin toy Zulu nam hi Bantu tribe niin an thadu te hi South Africa kho chak lama tanga lo chuak niin Natal muna an lo in beng bela an lal chaka hruaina hnuaya an che vela nam zong zong niin nam chak ber an lo in ta ani kum sangkhat zariat somni le pakua an lal masaber chaka chu a unau pa dingan an athata Zulu ho hi Africa rama Dutch pemlut boyers te tana an chimam le kum sangkhat zariat somthum le pariat khan boyers te hian Zulu ho nen in Davin Battle of the Blood the River antia chuan Zulu ho tam tak thatin hena an changa an lal dinga na hnuah hian handa ale kate wayo aten ro an rel le a kum sangkhat zariat somriat le pasaria British ho khan Zulu ho le an ram opte nein remna le muanna alom ta ani kum zabi som bakwana tirlama khan Zulu nam then khat chu an foi tu zil kachi hovin Africa marlama pemin anin beng bel le ta helai mun hi tun laya Zimbabwe ram kanti hi alo ni ta ani ole an ho kan chiar tur hi Mizo Pasalṭha hmingthang tak mele tlom ngaya thang chhuwa timayang kami chanchin kha kan chiar dona Pasalṭha Vanapa ṭawngkam tiania ke chuan ngun takin ngai thaula top thlengin minongai thak sak turin kan ngen du chawani Vanapa hi Mizo ten kan chuangin kan ngai sang ema a huai sen le tlom ngai na pialama hian khovel mi ro pui dangte ang bokin ani po hian ṭawngkam ro pui tak tak a char chuakin alo tong chuak to thina chung a ṭawngkam then khat chu ilo thir don tiang man lai chuan in do reng thin an nia rol ralin an chebok thina fe kal tlafal deuh chu meichhia po ni se an tha lo vek po in salatan an man thina thoma hlaper neitu tan chuan aral muang lova chuba ka bu seng hunin akong athui bi ka hei ringot po hi kholian dewa chuan hupur om tham athling ani chutiang bokin veng to bera inchu zana aral muang lo ema sapui sakai etc alhoma tin engtiklai po in ral local thut sela in sa seng ve man lova mas saber tur ania aral muang du lo khop pangle tunlai ang hian electric te an la nei ve silova atlang pui thu in mi cheveng ane boka veng topa om ai chuan mi zong zong in lalmual kil pha om thei chu an du veka zolbuk po lalmuala hian an sathina abul hnai mi tatan a thamuan thlak hle ani heng neu ka ngai tu hian kein thlo ma to pera sadai ka thewanga mei thai ten dai hnai nein lal le upa ten alaya thlo ma laro se in po veng to pera kasanga dai katowange lalin alai taka in asanga upaten lumro se tia Vanapa thu sei hi alo ril rai hle mai aril ruhi alo varo pui tak ti lo rual anelawani kan Mizo Pasalṭha hu ten an khole tui channan an nun an uilo ziale huai sen zia ngai tu hi chuan tunlai kan politician tamzok tenen hian an vai nang lo tak ti hi ka ngai tu na alo omani he atong kam matang hian Vanapa hian mei thai te po alo ngai sakhle ani ti a hriat theya lalle upate aza in adu sakhle ti alantira ramle mi puite tan a huai sen na le tlomai na po alang chiang le ani lalle khon bol ho nu puiten zuin an chinga chu chu pa ho chuan than telawa lalnu le Pasalṭha Vanapa nu puite chu a phu saber an ni boxia hau ngam chi mai an ni boxi lawa atopa chuan Vanapa an han ron ta ti chuan chongkhum dan tlang huat lo ti ṭawngkam moi tak hi alo cher chuak ta lalle khon bol upaten pui chung pui nu perin zu an info chuan nam chom le mei chadang poin an ching ve mayanga Mizo nun kal chhozel tur kha ngai tu om tak ani tona ati re nan Vanapa hian anupui pon fen chu lo hlim sak turin upapakhat chu atir tatop mai ani helaya achet du dan hi apak ang reng hlea
ma se a hlo thin zia mu hian Vanapa hi alo fing hle ani ti lo rual ani lawani Pasalṭha Vanapa nu puimeu po apon fen an hlim sak ngam chuan tiin mei che dang te chuan an hlau ta em a an zuin hu thin po chuan sim ta ani hei hian nam nun siam that na po Vanapa dhuai lo zia le tho hlok zia alan tir ani man lai kan Mizo Pasalṭha te kha tlomngai tak le huai sen em te an ni deuh veka Vanapa chung chuan na bik ero chu ral rel athiam na le afin na hi ani rammut ni khuwa ral rel mai po nelavin lalle khon bol ho ro rel na po Vanapa atong ve ma chuan lalin thutop asiam mai ngai lo le ani anti athu chuak hi afin tlat thin awangin anuna insum theina le mani in thunun theina anei hi aro pui thota hei ringot po hi ha hi pa soitham athling reng ani mithin chetop thanga an soikha mizaidam bera aron chuak thei hi chu thilmak tak athling ani Pasalṭha title amu ma reng atangin hei ringot po hi chanchin malama ahun lai mi te makti athling renga mi pakhat tak zong ala niyang ti kha rin po ahar salo viau ta veang he thu hi ma na ka post wa ma se ka edit thalea ka han upload thale ani e tin pui boya hianin aron zia kani ole ti khanen khang ho kan han share den te kha ngai no mi ti nge karinga khongai takin ka channel hi ela subscribe lo te ni chuan min lo subscribe sak vela khongai takin ka video ti chu thin te abula tanga to thlengin min lo hlir sak thin turin kan ngen tak meu che ani e in zavai chunga lom thu ka soye